Drop. Balik. Balik. Ikot. Yan, baba. Balik. Up. 1, 2. Balik. Balik. Ha? Yan, ikot. Balik. Up. 2. Sit. Block. Raise block. Bagsak. Up. Balik. 2. Balik. Drop. Tap. Raise block. Uy, wala. Lumalabot mo naman. Balik. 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 Ay, nako. Dinuduyan mo. Huwag mo iduyan sa baba. Ganun mo lang kung paano. Huwag mo iduyan. Huwag mo iduyan eh. Flexible block. Ang lambot na naman. Wala, nakalula ka.